Дорооболорун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, хас биирдиигитигэр истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит эһиги саха телевидениетыгар сайыҥҥы эпиири көрөҕүт. Ол курдук бүгүн биһигиттэн көрбүккүт өйдөөн көбүт буоллаххытына Гейлин эмиэ паромҥа турабыт. Эмиэ ханна эрэ эһиэхэ анаан эмиэ саҥа информацияны тиэрдээрэбит айаннаан иһэбит. Аха, куораттан дьэ туруннубут, онон көрөөччүлэрбит биһигини кытары билигин дьэ тэбис тэҥҥэ айаҥҥа туруммут буолуохтааххыт. Оннуттан билигин биһиги дьэ бу паромунан устан иһэбит. Оттон ханна устан иһэрбитин билигин биһиги хатыр маннык таайтарыылаах таабырын курдук эһиэхэ оҥоруохпут. Дьэ, оттон аан бастаан маннык тутатына биллэрбэт курдук маннык хайаан этиэххэ. Чэ, ып-ыраас уу. Мип-минньигэс дьэдьэн. Мип-минньигэс дьэдьэн диэтиҥ да? Олох кыһыл кинигэҕэ киирбит сибэкки. Үрдүк да үрдүк, туох эрэ бэйэтэ алыптаах, аптаах эйгэлээх хайалар. Оттон өссө эбии этэр буоллаххына, айылҕата хайдах курдук кэрэний, кыраһыабайый? Уонуттан биир эмиэ көрөөччүбүтэ саамай боростуой оҕус таайтарыта ыччат таптыыр сирэ. Дьэ ити курдук отто биһиги ханна баран эрэрбит буолуой, ону эһиги биһигини кытары биэрии устата бииргэ буолаҥҥыт билиэххит дии саныыбын. Онон күндү доҕоттор, биһигини кытта тэҥҥэ айаммытын саҕалыахха. Уонна эһигини барыгытын булууска ыҥырабыт. Ара границаҕа кэлэн эрэбит быһалаах Оннук быһалаах. Чугаһаатыбыт быһалаах биһиги дьэ границабытыгар күндү көрөөччүлэрбит дьэ билигин биһиги дьэ ханнык улууска кэлбиппитин эһиги бука бары биһигинниин тэбистэҥҥэ билиэххит. Дьэ кэллибит. Уонна билигин дьэ көрөөччүлэрбит хайыы өттүн таайбыт буолуохтаахтар бу иннинэ көстүү килиибинэн ханна кэлбиппитин. Онон дьэ биллэн турарыттан бу улууска үктэммитчэ биһигиниттэн сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй сырыы бэлэхтээтин диэмит оттон алаадьынан айах тутар буолахпыт дии. Оннук. Дьэ онто түһүөххэ тэбистэҥҥэ көрүөххэ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги көрөргүт курдук дьэ бу маннык границаттан көрөннөр былырыын дьэ үгүс киһи айаннаах буолан билбит буолуохтаах. Ол курдук көрүөххэйиҥ ханна кэлбиппитин Биһиги ыччат таптыыр сирэ Амма. Кыыс Аммаҕа биһиги кэлэммит үөрэ-көтө турабыт. Онон онтон Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн дьэ биһиги бу Амма улууһугар дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ биир күҥҥэ биһиги дьэ ханна-ханна сылдьарбыт эбитэ буолла. Барытын отто биһиги эһиэхэ көрдөрөн иһиэхпит. Отто көрөргүт курдук бу границаҕа биһиги кэлэн турабыт. Амма диэн кыһыл суругунан суруллубут. Оннуттан хаамай отто кинилэр символлара Хардаана сибэкки үөһэтигэр ыйаабыттарынан дьэ Амма туһунан төһөлөөх элбэх оттон ырыа ылламмыта буолуой? Төһө элбэх ырыаны билэҕин Амма туһунан? Оттон олох элбэх буолла. Хоһооҥҥо хоһуллан ырыаҕа ылланан Амма туһунан үгүс элбэх бэйиэттэр даҕаны бу суруйааччылар игин бу Амма сиригэр уотура кэлэннэр хынньананнар уонна хынньананнар бэл диэтэртэн аатырбыт отто Короленко дии. Оны кэлэннэр дьэ бэйэлэрэ бу чахчы даҕаны бу өйдүүн санаалыын сааһыланан, дууһалыын чэпчээн, дьэ айар иилэрэ билиттик чахчы. Аны туран биһиги Кэпсиэхпит этэ, биһиги көрөөччүлэрбитигэр биһи хаһан баҕарар ханнык баар айаҥҥа туруннубут даҕаны бу улууска айанныыр буоллахпытына бу улуус биллэр дьолонон биһиги Мишаны олороммут куоталаһабыт айаннаан иһэммит. Ити курдук оттон Амма билэр дьон бука барытын хайаатыбыт, ааттаталаатыбыт. Онуттан билигин төһө билэрбитинэн барытын отто куоталастыбыт. Себотто билигин биһиги маннык биллэн турар хас биирдии бэйэҕит даҕаны эһиги билэҕит. Бу границаҕа кэллибит даҕаны биһиги алаадьы уурар идэлээхпит. Онон барыахха. Көрөргүт курдук бүгүн олох күммүт туран биэрдэ. Киһи халлаан туругунан көрдөҕүнэ ардахтаах диэн бурулан турар этэ даҕаны бүгүн наһаа Ол үчү бэлэх мас баар эбит. Хатыҥы химээбиттэр. Это болох Амма диэки хадара чугаһаан биэриэххэ уонна сүрбаа тигитиннэ ууруохха. Хата бу наһаа үчүгэй били киирэр аартыктарын көрөн истэн олороллор эбит Аммалар. Онон Аммаларга махтал. Эн буллаҕына Биирдии алаадьыны уурар буолун диэбиттэр батта. Ааспыкка. Ону бу маннык биһиэми үчүбатык айаммыт сырыыбыт табылыннын, онуттан күн-дьыл да туран биэрдим, биһиэхэ тобо ГИС метео диэн билин интернети киһи барытын көрөр батты дии. Ону дардах тоҕото диэн этэ, ону дьэ билин хайдах күн-дьыл буоларын көрүөхпүт, оттон бу хадара көстөр аатыттан биһитин үчүбатык күннээх көстөр дьонум буолана Айаммыт сырыыбыт табылыннын, барыта чуобатык илдьиэҕин, уонуттан көрөөччүлэрбит биллэн турар биһиги кытары эмиэ дьэ Амма ытык кэрэ сирдэрин астына дуоһуйа көрөргүтүгэр ыҥыраммыт, ыҥыраммыт уонна көрдөһөм тураммыт бу сахалыы Онон сырыыбыт табылыннын уонна барыгытын Амма улууһугар ыалдьыттыы ыҥырабыт. Эдэр саспыт биһигэ Амма Дьолоно бу дойдум тыырыттан Доҕоротон сүгүс барыттан Эдэр сүрэх тэбэр тэтимэ Эдэр саспыт биһигэ Амма Аммаҕа сырыыбытын салгыы ыытабыт уонна билигин биһиги салгыы дьэ кэпсэтиигэ киириэхпит. Оннук онно ньэдьэн туран биһигиттэн хас биирдии улууска кэллэхпитинэ биһиги улуус салайааччытын кытары көстөрдөлөөхпүт онон бүгүн билигин биһиги Николай Архиповиһы кытары кэпсэтиэхпит барабыт Николай Архипович үтүө күнүнэн. Аты бу биһи ааспыт биэрибит ааспыт сырыга Хаҥалас улууһугар ыалдьыттаабыт оттон эмиэ бу туризм эмиэ сайдар кэскиллээх сирэ диэммин оттон Аммаҕа эмиэ оттон дьон сырыыта үгүс буолла дии. Маныаха оттон бу хаас биллэрин курдук оттон бу дьаҥ ыарыыта тарҕанан эмиэ сырыы тохтообут курдук буолбута эрээри оттон эһиэхэ дьэ улууска балаһыанньа хайдах этэй? Маныаха уонна билигин бу туризм бизнеһинэн дьарыктанааччыларга төһө охсуулаах буолла? Оттон бу хааскыттан коронавирус туран повышенная готовность буолан үрдээх элбэх ограничение киирбитэ. Биһиги улуус оперативнай штаб иннэ күүскэ үлэлээн. Дьон кэлиитин барытын аҕыйатан, пост ГАИ үлэлээн манна элбэх дьону тохтоппута. Онтон халлаан сылыйыытыттан дьэ сынньана кэлээрилэр дьоннор бары долгуйуу буолбута. Аммаҕа киллэрэллэр дуу, киллэрбэттэр дуу, справкалаах дуу, справката суох дуу. Ону то бобуу баарына барыларыгар кэлбэккит буоллар диэн рекомендательныйдык эппиппит. Ол кэнниттэн тон босхолоһон барда дии. Туризм өттүгэр бу пляжтары, турбазалары көҥүллээбиттэрэ, таксинан сылдьары көҥүллээбиттэрэ. Ол кэнниттэн дьон бөҕө олох постоянно бу выходнойдарга, өрөбүллэргэ өрөбүл аайы нэдиэлэ аайы кэлэллэр аайы дьон бөҕө. Биэрэк барыта тобус толору киһи. Ото билигин дьаһаам эһайыҥҥы кэмҥэ билигин от ыйа дьэ дьон-сэргэ окко киирбит кэмэ. От үүнүүтэ быйыл хайдаҕый? Ото түүн былаанын нэһилиэктэринэн барылары тиэрдибиппит. Сыл аайы соглашение баттаһабыт нэһилиэктэрбитин кытта барыны толорорго үлэлииллэр. От үүнүүтэ бу курдук үрдүк бааһына сирдэрбит мөлтөхтөр. Онон быйыл балаһыанньа кытаанах оҕус буолара буолуо. Онно бэлэмнэнэммит мобильнай бригадалары тэрийдибит нэһилиэктэр аайы. Олор билин хас биирдии үрэххэ барытыгар тахханнар оттуу сылдьаллар. Та бэйэбит ааҕарбытынан где-то хэттуон чери бырыһын ыларбыт буолуохпутун. Уонна атын улуустартан ыларга заявка биэрэммит билин договор түһэрсээддим. Ото бу биһиги кэлэ дьаммыт бу устар бөлөх дьыбо айылҕабыт, Аммабыт айылҕата кэрэтин өссө биирдэ дьэ кэрэхсии көрдүбүт. Ону тэҥэ би ити интернет ситимнэригэр бу Амма айылҕатын маһын кэрдэллэр диэн дьэ элбэхтик биһи көрөбүт, истэбит. Ону дьэ эйигиттэн бу баһылыгы Николай Архиповы бу утары тутан олороммут дьэ ыйытаары гынабыт. Бу өттүгэр туох кэпсэтии бара турарый, балаһыанньа хайдаҕый? Оттон ити мас кэрдиитин боппуруоһа кыһыҥҥаттан турбута. Бастаан кыһын турбутугар эмиэ интернет ситиминэн дьэ дьон элбэх киһи аймаммыта. Онно Министерство экологии бу министри кытта кэпсэтэн балаһыанньа хайдаҕын норуокка быһааран биэрбитэ. Онтон иккистээн апрельга муус устарыйга эмиэ ити вопрос күүдьүйэн кэлбитэ. Онно эмиэ оттон общественностьпыт ити вопроһугар бары айылҕаҕа оттон айылҕабыт харыстаналарыгар ыалдьан туруорсуу элбэх информацияны хомуйуу бөҕө буолбута. Та министерствоны кытта тэҥҥэ үлэлээммит бу подрядчигы аны аны ким подрядчик буолары Айсен Сергеевич уонна прямой эфиргэ тыа кэлиитэ буолбат диэн дьон бары үөрэн ити вопрос биримэти тохтуу сырытта дии. Онтон эмиэ бу аҕыйах хонуктааҕыта экспертиза положительнай буолбут диэн эмиэ айманыы бөҕө буолан эмиэ мунньах бөҕө онлайн общественный экологический совет иин буолан онно республика учуонайдара, общественниктар бары ханааларын бары эттилэр. Уонна бу бэҕэһээ Айсен Сергеевич эмиэ иккистээн хатылаан эттэ, кэрдии буолбат, бу Амма иһигэр Амма үс айылҕата тыытыллыбат диэн. Онтон биһи туохха былааннаах этибит дигинэн Алдаҥҥа баран общественниктар ол миэстэтигэр көрүүгэ диэн. Билигин онтон пандемия балаһыанньата Алдаҥҥа отон наһаа сымнаабатах буолла дии. Инньэ гынан дьоммутун харыстаан то пока ону кылгас бириэмэ отложи гынарга диэн. Айаны тэрийэлик. Николай Архипович, бу туризм хайдыытын өттүн эмиэ төптөрү төннүөххэ дии. Улууска өттүн инникитин бу туризм айаннарыгар өссө туох ханнык хаҥа баҕар хайысхалар эһи баҕар көрө сылдьаргыт буолуо. Отон иннэ идея элбэх дигинэ ылан көрдөх. Тоҕо диэтэххэ дьон Аммаҕа сылдьа үөрэммит, үрдээх элбэх киһи сылдьар ити өрөбүллэргэ биир күн ылан көрдөххө сэттэ үс массыынайын кэлэр. Ол аата сэттэ үс массыына толору дьонноох буоллаҕына ити хас буолар да почти 2-3 тыһыынча курдук киһи. Аны кэлэннэр холобура бары билиҥҥи үйэ оттон тугунан интернетинэн ханна сынньанар сири көрөннөр бэйэлэрэ сылдьаллар. Билигин турбазаларбыт аҕыс эрэ турбазалаахпыт услуга биэрэр онтон хаама үлэлии турара хаама еще три березы уонна холоро тэрилтэлэр бэйэлэрэ эмиэ маннык сынньанар сирдэри оҥостоннор ити бэйэбит олимпик лааҕыр оҕо спортивнай лааҕырын оҥорбуппут онтукпут быйыл коронавирус буолан үлэлээбэтэ Тидигинэ возможность бар. Ону уулбат сирдэригэр инникитин манна условияны оҥорон благоустроенный дьиэлэри тутан условияны кэлэр дьоннортон үчүгэй баатыгыттан сынньаналларыгар оҥороору гынабыт. Оннук вариант холобура бу олорор Короленко хайабыт буолуон сөп. Манна бу аһаҕас сирдэригэр киирэн тутан саҕалаатылар, гектарынан да ыллылар дьоннор. Манна бу үөһэ тыата дьигинэн мин санаабар туох диибин. Хаамай эпиттиир. Тыата былаана барыта бэс, бэс чагда, доруобуйа туһалаах. Уонна сири даҕаны маны уот кэлэн турар, суола эмиэ үөһэ эмиэ суол кэлэн турар. Сирэ киэҥ. Манна инвестор булан бэйэбит предпринимателлэрбитигэр холобура сирдэри түҥэтиэхпитин сөп. Сир ото федеральный, федераллары кытта үлэлэһэн Амматтан да чугас, сибээс да бар, уот да бар, барыта условия барыта бар. Уонна бу холобура бу өттүгэр смотровой буолуон сөп, тыаһаҕа тэр таҕыстахха. Барыта Амма хочото барыта ытыска курдук көстөр. Оттон Амма дьэ ыччат таптыыр сирэ диэн ааттыыбыт дии. Ыччат дьэ бу куоракка үөрэхтэрин бүтэрэн баран төһө төннөн кэлэн олороллоруй, ыал буолан олохсуйан, үлэлээн-хамнаан? Ити чааһыгар оттон бэйэм санаам дьон дойдутугар кэлиэхтээх диэн. Ону то бастаан туран условия баар буолуохтаах. Билиҥҥи үйэҕэ интернет бастаан туран, бастаан үлэлии кэлэрбэр дьэ интернет үчүгэй буолуохтаах диэн эдэр ыччаттарнаах туруорсаллар этэ. Билиҥҥи туругунан хас биирдии нэһилиэккэ оптоволокно барытыгар тиийэн турар. Сотовай связь оператордар эмиэ бары бааллар. Онон ити өттүгэр условия баар диибин. Аны олорорго, холобура, эдэр ыаллар программа киирэн үлэлэһэллэригэр эмиэ бу дьиэ тутталларыгар эмиэ программа үрдэ үчүгэй турар. Ыалын аайы отуттан тахалыы ыччат дьиэ туттар. Онно бу федеральная программа «Молодая семья» диэн көмөлөһөр. Уонна тыа хаһаайыстыбатын программата эмиэ хүлбэттэн тахалыы киһиэхэ сыл аайы эмиэ субсидия биэрэр этэ. Билигин былана дальневосточный гектар диэн икки бырыһыаннаахха көстөн туппут. Уонна отон олорго биллэн туран оскуола, дьыссаат баар буолуохтаах ол өттүгэр эмиэ үлэ үчүгэйдик бара турар. Министерство образования, правительство инвест программанан уонна «Моя Якутия в 21 веке добрые дела» хайысхатынан эмиэ кэккэ нэһилиэктэргэ дьыссааттар, оскуолалар тутулуннулар. Уонна оттон үксүн ини дальше барыга уочарат уже бар инвест программа. Николай Федорович, былырыын бу Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуулара буолбута дьыл үрдүк манна үгүс киһи кэлэн кыттааччылар да баалара ыалдьыттар да үгүстэр этэ бу манна бу күрэхтэһиини көрсө биллэн турар эмиэ эбийиэк бөҕө тутуллубута дии. Инникитин өссө туох ханнык улахан социальнай культурнай объектар тутуулара былааннанарый? Отон ити эпики курдук спортивнай оонньууга үрдээх элбэх үп көрүллэн спортивнай объектар үлэҕэ киирбиттэрэ. Бу оонньуу ытыллар сирдэригэр Аммаҕа Чапчылҕан Бөтүн. Онно дьэ эмиэ мероприятие буолла. Кэлин спортивнай оонньуу кэнниттэн эмиэ күрэхтэһиилэр буолла. Республиканскай, улуснай таһымнаахтар. Үрдээх элбэх киһи даже оттон туохха хапсаайга үрдээх элбэх киһи эмиэ улуус киинигэр кэлэн кыттыбытыттан үрдээн үөрбүппүт биһи. Уонна оттон нэһилиэктэринэн эмиэ заллары туруорсаллар. Ити түөр эмиэ былааннар улахан нэһилиэктэрбитигэр холобура Абаҕа, Болугур туруорсаллар. Ити спортивнай өттүгэр. Уонна та биир баҕабыт диэн холобура условия бу Аммаҕа куоракка курдук буолуохтаах диэн. Киһи үлэлииригэр олороругар өссө үчүгэй буолуохтаах, тоҕо диэтэ айылҕабыт баар буолла. Хайынан олох туохтан өрүстэн тахваппыт диэбит кырлы. Бассейн бар буолуохтаах диибин. Холобура ити национальный зал аттыгар сирэ бар. Онно Минспорты кытта үлэлэһэ дьэбит, предварительное соглашение бар, уонна Минстрою кытта Минэкономиканы кытта үлэлэһэн уже холобура улуустарга бар Мэҥэҕэ, холобура Бэстээххэ, Ньурбаҕа намнар эмиэ проекты дьыллар. Ол курдук оҥордохпутуна дьэ мин санаабар барыта почти хитиэҕэ диибин холобура. Ол ити кыһыннары баар бассейны, оҕолор эрчиллэр бассейннара. Ааха. Ол чону чахчы тон аммал оһотун дикне чана аны тон дьэ спортсменнарынан аатырарга үлэни күүскэ уурар булай оччотугар. Ааха. Ото бу ыйытыыны биэрэбин дуһуохсу диэн токкуйдаатым карамырата те хуол өттүтүн ыйтааргынабын те этэллэр диэ. Хуол ити амма бэйэтэ айылҕата бэйэтин бэйэтэ харыстыыр диэни мин элбэхтэ истибитим. Дьон ханаата инник онно манна бэйэҥ бу куораттан бу аммаҕа кэлэр хуол хайысхатын, бу бэйэтин оҥоһуутун туһунан тугу этиэ, туругун туһунан тугу этиэҥ этэй? Так, суолбут өттө биһиэнэ республиканскай. Автодорога Амга, автодорога Бүтүүн уонна холобура бу кэккэ сылларга Уус Майаҕа тиийдэ. Онон Уус Майа Хыллат круглый год кыһыннары-сайыннары бу Амманан через сылдьар. Ити өттүгэр биһи баҕа санаабыт диэн федеральныйга киирбит киһини. Ол аата биһи суолбут Уус-Майан ааһан Охотскай морга таҕыстаҕына федеральнай буолар. Оччо федеральный үбүлээһин улахан буолар. А так билигин безопасные и качественные дороги диэҥҥэ 24 сылга диэри былаан баар. Министерство транспорта онно биһиэхэ 16 километры көрөн турар. Билигин ити кэлэн иһэн көрбүккүт буолу границаттан суолу оҥоруу бара турар. Инне 16 километры быйыл оҥоһуллуохтаах. Уонна нэһилиэктэр истэригэр баар буол. Внутрипоселковый суолларга холобура инне холобура бу туох киинер транзитный буолла диэн маһы бу оонньуунан хибээстээн Аммаҕа Чапчылҕаҥҥа Бөтүҥҥэ бетонирование буолла Амма иһэртэн почти бадарааны булбаккын диэх сөп ардахтаах кэмҥэ. Онон биһи онтон биһи үрдээн үөрэбит, нэһилиэнньэбит даҕаны үрдээн астынар. Инникитин ото кыра хаалбыт уулуссалары эмиэ былааҥҥа киллэрэн оҥотторуохпутун баҕарабыт уонна биһиэхэ 2024 сылга олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах. Ол онно эмиэ былааннааммыт өссө тупсарарга үлэлэһэ сылдьабыт. Дьэ олоҥхо ыһыаҕын көрсөччү эмиэ үгүс эмиэ аны культура халаатыгар дьэ объектар баар тутуллуохтара диэн сахалыы моһуоннаах араас тутуулар баар буолуохтарыттан Николай Архиповичтан биһиттэн бу биэрибитигэр бу сайын кэмҥэ хайа да омук сиригэр барбакка били көрөөччүбүтүн ыарыттан харыстааммыт дьэ омук сиригэр барбаккаттан сахабыт сиригэр даҕаны сынньанарга сүрдээх үчүгэй табыгастаах дьэ элбэхтэр диэн этэ. Онтон эн бэйэҥ тус бэйэҥ үс Ханнык сири сүбэлиэҥ этэ көрөөччүлэргэ сынньанарга? Баҕар улуус иһинэн да буолбатах, саха сирин иһинэн. Үс ханнык сири дьэ бэйэҥ олох сылдьан сынньаммыт, астыммыт, дуоһуйбут сирдэргин көрөөччүлэргэ ааттара бил. Этэргэ дылы Николай Архипов рейтингэ диэн курдук. Дьэ, үс бастыҥ хаама сынньанарга табыгастаах сир. Отон Аммабын астынабын. Манна ханна бары, ханнык бары биэрэкэ киирдэ киһи барыта кыраһыабай. Бу хаамай халаас кэмнэргэ үрдээх элбэх киһи кэлэн хаамай чуһуйдэргэ кэлиилэр ыалдьыттарбыт түһэллэр. Иннигэнэ гынан бэйэбит скромно тугу көрдүүбүт. Талах быһыы дии көрбүт. Оннук буолар. Оннук да буолар. Буллахпытына үөрэбит аа дьэ онно киирэн сынньанар буллахпыт дии. Таһаамай астынан сирим Амма. Уонна Амматтан атын сиргэ сөтөлөбөппүнэ. Вообще куоракка да киирэ олоро сылдьыбытым, атын да улуустарга сылдьыбытым. Оны хадары Аммара хөтүлүбүт. Аммара өрүскэ хөтүлүбүт. Уонна тон Ленскэй столбы болу, нар онна хаяччыбыт, семьямын дьаһанжааччыбын. Уонна туохха сылдьыбытым. Киһилээххэ. Эмиэ олоххо ыһыар тиийэ сылдьан группанан ол киһилээх хайатыр үөһэ тахха сылдьыбытым онну дьэ туох этэ. Бастаан былыттаат, онтон барыта аһыллыбыт олох. красота буолла. Онон ити курдук биһиги көрөөччүлэрбититтэн Николай Архипович бэйэтин үс саамай хахайыгар ханньанарга табыгастаах, онуттан чахчы даҕаны киһи били күүс-уох ылынар, туох эрэ бэйэтигэр уһун кэмҥэ өйдөбүлү хаалларар итин үс бастыҥ иһирэ ааттаата дии хобурти киһилээх хайата, Өлүөнэ очуостара, уонна оттон биллэн турар дойдулаах киһи быһыытынан Амматыгар ыҥырар. Күндү көрөөччүлэрбит чахчы даҕаны Амма сирэ айылҕата хайдах курдук кыраһыабайы, хайдах курдук кэрэни билигин кыратык тохтоон ыллахха маннык киһи олох чэбдик салгынынан тыынар дии наһаа үчүгэй олох киһи киһиэхэ кыайан кэпсээбэт кэрэ көстүүтүгэр сылдьабыт көрөргүт курдук бу дьэ Амма эбэбит уста сатарта билигин биһиги эһиэхэ бу Аммаҕа туристическай базалары сырдата сылдьабыт оттон билигин бу дьэ хабыс саҥа арыллыбыт базаны эһиэхэ билиһиннэрэбит. Ол курдук Уһук Илиҥҥи гектар диэн биһиги көрөөччүлэрбит эмиэттэн бу кэнники кэмҥэ үгүстүк истэҕит. Маныахаттан Амма олохтоохтор эмиэ бэйэлэрин саҥа дьыаланы тэрийэллэригэр бу Уһук Илиҥҥи гектар диэн программанан туһананнар бу курдук сынньалаҥ базатын тэрийбиттэр. Ол курдук биһиги Земляничка диэн ааттаах сынньалаҥ базатыгар кэллибит. Бу база олох саҥа тэриллэн үлэтин саҕалаан эрэ. Манна биһигини бу база хаһаайката Эльвира Васильевна көссөр. Эльвира Васильевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, браво! Эльвира Васильевна, дьэ, бу земляничка диэн база үлэтин оттон бу аата быйылгыттан саҕалаатаҕа дии? Аха, быйылгыттан саҕалаатыбыт. Бу сири Дальневосточный гектаранан ылбыппыт. Барыта тетга. Себото бу аата даҕаны наһаа үчүгэй чахчы даҕаны Амма дьэдьэни кытта ыкса ситимнээх буолар буолаайы. Аата бу ол аата бу манна элбэх дьэдьэн үүнэрэ буолуо ду хайдаҕа ду? Отон самый дьэдьэннэх сир бу Болагур наслегын кини. Ону ыларбар билбэтэҕим. Ону просто манан кэрийэн көрбүтүм. Ону дьэдьэн боҕото сибирдээн көрөн баран, ону дьэдьэн боҕоту сыта ынырык этэ, дьэдьэн үүммүт этэ. Былырыын олен земляничка диэн аттаабыт. Оле хадара лохтыыннахха даҕаны ман хадара билимэн кэлэн иһэн кырдьыкча хадара дьэдьэн хыта кэлэр быһалаахтуу эбэтэр бэйэбит маннык айылҕа ыраас чэбдик халгын ылбатахпыт ырааппыт дуу диэн өссө мөккүһэн ылбыппыт дии. Аны туран оттон бу биһиги бүгүн турбаазалар тустарынан сырдата сылдьабыт. Ону холобур биһиги манна кэллэхпитинэ тугу көрүөхпүтүн сөбүй? Холобур биллэн турар биһиги манна дьэ Амма кытылын устун хаамсыахха сөп, Амма өрүскэ киирэн сөтүөлүөххэ сөп уонна дьэ туох хас биирдии бааза бэйэтэ туспа уратылардаах буолар дии. Бу базабыт бу быйыл эрэ тэриллэн эрэр. Ону саҥа быйыл саҕалаатыбыт. Ону туохтаахпыт тигээйилэрдээхпин. Икки икки пчела семья ылбытым мен. Тигээйилэри. Олорун чугас бааллар ду? Манна чугас бааллар. Баран көрөбүт да. Баран көрүөхпүтүн хин аха. Баран көрүөххэ, кэпсэтэ кэпсэтэ. Кэпсэтэ ону баран көрүөххэ. Ото бу мана дьэ инникитин дьэ бу мана хайдах кэҥэтэр былааннааххыный? Бу хобурта бу билигин бу биир бу дьиэ турар дии. Хайдах кэҥэтэҥҥин төһө киһини биир тэҥинэн сынньатар гына былаанныы сылдьаҕыный? Ото пока биэһинчи киһи тэҥҥэ сынньаныахтарын иһин билин палатка место эрэ биэрэбин. Потому что ну коронавируһунан связьтан кыайан успейдаан тугу да туттубатым. Ол иһин пока хаһаайыстыба манна баар, куурусса иһин аҕалбытым. Ээ, бу кууруссалар тураллар эбит. Кууруссалар тураллар, ол кууруссаларбын ол үчү бэдик сымыттыыллар, тоҕус кууруссалаахпын. Ону куораттар кэлэ-кэлэ кууруссаларбытын көрөллөр. Ону сымыттаатахтарына сымыттара манна түһэр. Хомуйан ылабыт. Спокойно. Күҥҥэ хас сымыты биэрэллэр? Тоҕустуу үйүн сымыт биэрэллэр. Аха. Онно дальше баран көрөбүт буолла да. Дальше ол, ол тураллар, ону Дьээлэрбитин, конечно, ыарахан соҕус буолуо. Ыраахтан көрүөхпүт. Аны бачча кэлэн баран тигээйитик да бэтэх киһийэн. Тигээйэлэри иитэр төһө судургунуй? Отут пока үөрэнэн эрэбин. Эп ону билигин сотовый мед диэн нуучалыыта. Сотанан мед боруобалаабыппыт. Ону туристар ынырыктык астыналлар, сэнээрэллэр. Ону бу медтара тигээйи киэнэ медтара тус-туспа буолар. Бу хайдах этиэххин иһини Сибэккиттэн буоллаа дьэ, нектардар. Бу үксү дьэдьэм сибэккиитэ баар. Онно арааһынай сибэкки баар манна. Сардаана сибэккитэ баар этэ в начале лета. Эп, онно бу билин эмиэ дьэдьэн сибэккитэ үүнэн бүттэ, ону билин Иван-чай сибэккитэ баар. Кипрей диэн нуучалыыта. Ол аата сибэккилэр кэлэн истэхтэрин аайы арааһата амтана кытары уларыйан иһэрэ буолуо. Да, амтана атын саҕас буолар. Ону бу отводок оҥордум, үһүс улья оҥордум. Потому что эти Аны чугаһаан мантык туран көрөбүт да? Нет, мантан маннык көрүөххэ иһин. Чугаһатахха таххаллар да? Нет, тахсыахтара иһин. Бу маны бу мантан ырааҕынан көрүөх. Төһө элбэх туох биэрэллэрий? Аһылыгын. Аһылыгын бу август ыйтан диэбит курдук. Билигин ытырар кэмнэрэ дуһуохту? Ытыраллар. Аа, ойды. Бэҕэһин алҕаска ытыран кааспаттар да билдэмит. Ото хаста да ытыттара ырыттым, конечно. Уже. Олох ыадьыбат буолуохтааххыт. Да, ол Тигээйигэ туттардаххына ыадьыбаккын диэн Сыыһа халта тутундаххына, конечно, ытыырахтара иһин. Төһө дьэ мүөтү биэрэллэрий бу тигээйэлэрбит? Отон бу мёдпутун бу хотору хайыахтаахпыт. Созревание ждем. Августан хайыр бу мёд. Ото бу земляничкаҕа дьарай билигин дьэ көрөөччүлэрбит тыы хатаманнык кырдьык чахчы айылҕа ортотугар ылан һынньаммыт киһи диэн санаабыт буоллахтарына хайдах билсиэхтэрин эрдэ эрдэ хортуунан кэлэбин дуу эбэтэр ыллым да кэлэн хаалабын дуу Дьэдьэн хитэр кэмигэр ин кэлэ битахтарын баҕаралар Кэлэ сылдьыбыттара оннук эмиэ ону быйыл дьэдьэн куһаҕаны күннэ хата хаалла ардах түспэккэ ол иһин Дьэдэн аҕыйах этэ, ону иһин кыраны хомуйбуттара. Аха, ону инстаграмынан барбыт, уонна сайт бар биэхэ. Онон көрөн баран суруттарыахтара иһин. Аны билигин этэллэрэ буо дьэ Амма улууһа наһаа киэҥ, ону бу ханнык нэһилиэк таһыгар турарый диэн. Чугас дуо бу нэһилиэктэн диэн билиэхтэрэ. Бу Балагур наслегына тыар турабыт. Балагурга тиийбэккэ. Аны баннербыт аны суолга турар көрүөхтэрин иһин. Ото Болгурга айаннаан иһэн дьэ баннеры көрдөххүтүнэ бу земляничка диэн сынньалаҥ баазатыгар эһиги кэлиэҥҥит киириэххитин сөп чахчы даҕаны олох көрөргүн хааччыга хатара олох айылҕа тыа ортотугар сылдьабыт. Оннук тыытыллыбатах айылҕа барыта бу хаҥа хагаланан эрэр онтон дьон эргэ манна кэлэҥҥит холобур ыраах онно манна сынньана барарга үлүгэрдээх киһи хаччыны барыырбатта дии хас бирдии хамсаммытыҥ барыта хаччы оттон манна бэйэлэрин аһылыктарын илдьэ кэлэн бэйэлэрин палаткаларын илдьэ кэлэннэр манна наһаа үчүгдүк сынньаныахтан миэстэтигэр эрэ оттон хайыыллара буолуо дии Миэстэтигэр ылабыт биэс мөһөөх ылабыт биир күҥҥэ хонор буоллахна биир палаткаттан Онно иһит хомуос биэрэбит. Балыктыыр сири эмиэ баар. Балык боҕото баар манна. Ол балыкпытын коптий гыныахпытын иһин баҕарар буоллахтарына. Ити чахчы даҕаны олох кэрэҥ ардарга даҕаны эр дьоҥҥо даҕаны олох саамай сүрдээх үчүгэй сынньалаҥ бу манна буолан эбэбит. Оттон Эльвира Семеновна, һин би баазаҕын кэҥэтэргэр туох эмит субсидия, грант индиаҥа кытта сылдьаҕын дуу? Субсидия граҥҥа кытта сылдьабын. Бу Хотуртааҕыта грант туохха ылбытым мин рекламная полиграфическая продукция диэн. Төрдөн биэс тыһыынча ылбытым. Ол кэнниттэн бу кыра остуоллары ыйын, олоппостору ыйын оҥортордум. Навес ыйын кыра. Уонна бу билигин республиканское на возмещение затрат диэни эмиэ кыттан ыллым. 105 тыһыынча соглашение баттастым. Онтуката былырыыҥҥы туохпуна столбаларбын ыйын туруорарбар хайыырбар. Онно уот ыйын хайыырбар. Инникитин туох былааннар бааллар? Холобур, бу эһиги хаҥаҕалаан эрэр буоллаххытчы. Уонна то манна өссө эбии дьэ тутуу дьаһаҕаланыа буоллаҕа дии. Эбии билигин бу тутуу үс дьиэ тутуохтаахпыт. Кемпинг курдук сынньанар дьиэлэр. Уонна биир кыстыыр диэни. Эп ону подледная рыбалка айын диэбит курдук. Дьоннор кэлэн сынньаналлар. Бэл оннук кыстыыр дьиэни кыта тутаары гынаҕын. Аха, тутаары гынабын. Табыллар буолаана быйыл кыра дьиэни тутуохпут. Оны сахалыы балаган. Дьэ. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги саҥаттан саҥа миэстэлэри эһиэхэ арыйан көрдөрөн иһэбит ити курдук дьэ бу Болугур нэһилиэгэр тиийбэккэ эрэ дьэ бу хаҥа олох хаҥа сынньанар турбаза кытары биһиги эһиэхэ билиһиннэрдибит онон кэрэ айылҕалаах сиргэ киһи маннык сынньана кэлиэн сөп эбит. Оннук аһанан биллэн турар киһи дьон-сэргэ биһиги үгүс көрөөччүбүт дьэ Амма диэтибит даҕаны олох наһаа үчүгэй кэрэ айылҕатын көрө түһэлэр уонна наһаа үчүгэй бу маннык сибиэһэй салгыннаах сиргэ сынньанан, күүс-уох ылынан биллэн турар биһи сахалар диэн айылҕа оҕолоробут, онон айылҕаттан биһи күүс-уох ылабыт, онон дьэ бу сиргэ кэллэххитинэ биллэн турар эһиги ханна эрэ мэһэнэхпар киһи санаалыын да ырааһырар курдук дии манна олох эчи чуумпутуу бile куоракка күнээ бile мастына тыһа мастына тыһа онтон манна олох бile этэргэлэ Туохтан барыта таһыннанаҕын буоллаҕа Киһи буоллаҕына араас толкуйга түһүөн сөп, ханыыр санааларгын кэлэн сааһыланаҕын, уоскуйаҕын уонна айылҕаны кытта биир тэҥҥэ буолаҕын. Эльвира Васильевна биһиэхэ биирбитигэр кыттыбыккытыгар махтал. Эһиэхэ үлэҕэ тиэс тиийэр баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүлэр биһигиттэн биэрибитин салҕыытабыт оннуттан дьэ араас өссө атын ытык кэрэһиттэргэ билигин биһиги Амма сирин эмиэ салҕыы билсэбит көрөбүт. Бу манна земляничка кэлбитэ наһаа үчүгдүк бу күүстэ дохсун да буолбатах Манна хадары сүрдээх сүдү маннык кыратык таммалыыр дии бу. Хадары кэлбиппитин үөрэн уруйдуу хадары байылыат таммахтара курдук. Оннук курдук аха хадары маннык киһини ардах кыратык ардах түһэр буоллаҕына туох диэн этээччилэри бу үчүгэйгэ киһи ыраастанар онуттан байылыат олоххонон биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эмиэ бары үчүгэйи баҕарабыт. Оннук уонна барыгытын өссө түгэл Амманы салгыы биһиги кытары бииргэ көрө көтүөрүҥ арабыт. Сахабыт сирин олохтоохторо көрө бары билэбит, оттон Амма айылҕатынан аатырар диэн турбаазалары ин кэпсиирэйип буоллахпытына өссө күндү доҕоттор. Амма бу бурдугунан аатырар. Көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук бу дьэ көмүс туораахтаахтар дьэ бу үүнэн туралларый. Дьэ куда оператор бу көтөрөр ло бу бу биһигиттэн хагаланна уонна ол бара турда ол онон ол барыта ол дьэ ол үүнэн үргүччү барыта бара турда. Ити курдук Уһэттис үйэҕэ аан бастаан бу Амма иһигэр нууччалар кэлэннэр бурдугу олордубуттар. Ол кэнниттэн дьэ билигин бу кинилэр удьуордара халҕааннар бу бурдугу олордуунан билигин даҕаны бэрт ситиһиилээхтик дьарыктаналлар. Оннук 1930 сыллаахтан дьэ бу бурдугу ыһан хаҕалаабыттар оруобуна дьоттон быыстала суох тоҕуһуонча сыл буолбут диэн биһиэхэ кэпсээтилэр. Онон дьэ күндү доҕоттор атын улуустар эмиэ дьэ сэҥээрэн көрүҥ, көрүҥ эрэ хайдах курдук маннык дьэ Бу барытыттан үлэттэн таххар буоллаа. Дьим биһиги маны барытын оттон сиһилии билиэхпит дьэ маны кинилэр төһө үүннэрэллэри, хайдах үүннэрэллэри, бу үүннэрбиттэрэ туохха барарый, туохха туһаналлары, ону билигин барытын эһиэхэ сырдатыахпыт. Оннук аһанан бу хайдара бу киһи мана учебата хонунан хаама дьиэхин бааран онно били ырыа баар дии. Поле русское поле. Ырыа баар дии. Ол ырыа иһиллэн кэлэр курдук онон дьэ күндү көрөөччү билигин дьэ бу бурдугу үүнүнэн үүнэринэн дьарыктаныы туһунан билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Дьэ ити курдук оттон биһиги бу бааһынаны эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр көрдөрдүбүт. Оттон билигин биһиги дьэ сиһилии бу үлэ-хамнас туһунан билиэхпит. Ол курдук Амгинское диэн акционерное общество генеральный директора Роман Сергеевич Спасев бүгүн биһиги биэрбитин эмиэ кыттыыналар. Роман Сергеевич үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Роман Сергеевич бу дьэ саха олохтоохторо бүттүүнэ дьэ бурдук бааһыната диэн дьэ билигин дьэ илэ харахтарынан көрдүлэр. Аммалар баартан баа кинилэр күн аайы көрөллөрө кэлэ баран оттон атын улуустарга дьэ тыы билигин даҕаны бу олох бачча улахан бааһыналарга үүнэрэллэр эбит дуу диэн дьэ сөҕө махтайа көрбүт буолтата. Төһө иэннээх иргэ билигин дьэ эһиги бурдугу үүнэрэҕит? Ата биһи уопсайынан быйыл 90 сыл бүтүннэрбиппит. Хаппо Самгинскай уже 1930 сыллаахтан үүннэрэр. Урукку бааһыналарбыт плана 5 тыһыынча гектарга тиийэ бааллар этэ. Билим былана туттар бааһыналарбыт 3 тыһыынча гектар. Хылай оттон үлэ бара турар. Сыалбыт хадаачабыт диэн бу урукку сылларга бар 5 тыһыынча тиийэр гына. Билигин дьэ хас киһи үлэлиирий? Уонна хаһан олордон хаҕалыыгытый, хомуура хаһан? Ото уопсайынан биһи үлэбит сезонный буолан уопсайа биэһинчи киһи баарын үрдүнэн основной трактористарбыт хүбэ биэс киһи хаалар үлэлиир. Уонна отон сезон айатын хүбэ биэс киһини ылан үлэлэтэбит. Били уонна туох диэн этээччи дьэ кыһыл көмүс куолас диэн дьоломаны дьэ олох сүбэтик тыалга маннык далбаатыыр курдук хамсыы тураллар диэн дьондук ситэн-хотон дьэ бу атырдьах ыйыгар хомуйар буоллаххыт дии. Та бу билигин биһи тон ыам ыйга ыам ыйын бүтүөлли олордобут культураларбытын. Бу кэнники сылларга бэйэбит олохтоох сиэмэбитин ыһаммыт бу атырдьах ыйын бүтүүтүгэр хомуйуохпут диэн эрэннээхпит. Дьэ ол кэнниттэн үлэтин кэпсээҥ эрэ бу көрөөччүлэри наһаа интириэһиргиир. Ханна барарый, тугу гынаҕытый? Оттон биһи туорахтаах бурдукпут буллаана именно тыа хаһаайыстыбатыгар наадатыгар туттабыт. Эбиэспитин буллаана бу биһи Саха сиригэр сылгыларыгар бартыгар сылгы иитээччилэригэр атылыыбыт. Уонна онтон ячмень, пшеницаны буллаана бу хаптаҕай заводу туттарар этибит, бэйэбит даҕаны переработкалыыбыт. Онон уопсайынан оттон туох баар тыа хаһаайыстыба үлэлиир бу сүһү иитээччилэргэ биһи культурабыт бу туорахтаах культурабыт ылынар диэби курдук. Ото бу маннык хаһан эбит кыаллыа дуо манна туох нааданы холобур ити алаадьы, бэрэски буһарар бурдукпутун бурдук курдук туттарбытыгар атыыга элбэх барыа буллаадьы буллаадьы. Мантан дьэ Алтайтан инкеби бурдуктар туһанабыт. Дьэ олохтоох бу Аммабыт бурдуга диэммит дьэ хаһан бу дьиэбит олох хайа баҕар Туох бурдуга хаһан нааданы астыыр онно? буолабытый? Оттон манна диэн эттэххинэ основном переработка надо. Бурдук переработката надо. Бу үчүгэй улахан сортаах, высший сортаах бурдук таххарыгар именно үчүгэй переработка бар буолан надо. Туохтааны примеһэ ох, чистый бу мээккэлэммит бурдук буолан надо. Оннук баар буоллаана то, конечно, биһи да бурдукпут туохта хаалсыа доҕо. Аны туран отто бу биһи көрөөччүлэрбит интириэһиргиир буолуохтаахтар уонна бу бурдугу ханна олордоллоруй? Өлүөхүмэҕэ олордоллор диэн билэбин, уонна биир бастакынан Аммаҕа олордубуттар да? Ото урукку сылларга булана 5000 гектар бу Хака сиригэр Өлүөхмэҕэ уонна Аммаҕа баар этэ. Билигин онтон бу этэрбитинэн биһи бу үс тыһыынчаны Аммаҕа хайыыларбыт. Ол үрдүнэ бу биһиэхэ Аммаҕа эмиэ атын хаһаайыстыбалар бааллар. Эмиэ где-то уопсайа 2000 гектар бу туорахтаах культуралар эмиэ олордоллор. Оннуттан мин билэрбинэн Мэҥэ Хаҥаласка аны Уус Алдаҥҥа эмиэ үчүгэйдик олордоллор диир. Дьонун сотору кэминэн атырдьах ыйыгар дьэ манна хомуйаргытыгар комбайнна сүүрэр буолуохтара дии. Ата бу биһи була билигин бэйэбит министерствобыт көмөлөһөн бу Саха сиригэр анараа элбэх хаҥа комбайн кэллэ. Бу биһи билигин туохха эппиэттэһэр. Ол комбайннары биһиэхэ эмиэ бааллар. Онон кэтэһэбит эрэ. Материально-технически хааччыллыы, хобути комбайннарбыт ыһыыга даҕаны техниканан хааччыллыыгыт хайдаҕай билигин? Оттон уопсанан булан ити программаларынан ыллаххына туох баар комбайн да буоллун, сельхозтехника да буоллун, ити трактордары бартын ити программанан тыа үлэһиттэригэр кэнники сылларга элбэх түҥэтилиннэ министерствонан. Аны турантон үүнэр үүммэт сыллардаах диэн эмиэ баар буолуон сөп буолла. Дьэ уонна бу хыы-сот үүнэр игин диэн хаты манны барытын баччулахан бааһыналарга хайдах үлэтин ыытаҕытый бу олордон бараҥҥыт? Ото биһи буланы сыл аайы сири хайыбыт хороҕун олордобут, хороҕун паардыыбыт дьэ бэлэмниибит. Эһилги ылбытыгар үчүгэйдик үүнэрин курдук сыыстарын ыйын батын араастаан бэлэмниибит. Онтон погодные условия эмиэ элбэҕи быһаарар. Аны бэс ыйыгар кураан турдааны бу быйылгы курдук буоллаҕына үүнээйитэ төмөттөх болар. Онон то биһи то билигин күүскэ хотя бы ылыммыт былааннарбытын ылбыт киһи диэн. Арай билигин быйылгы бу үүнүн биһи көрдөхпүтүнэ олор туох да оһуобайдык үүнэн турар курдук дии. Онтон эн бэйэҥ хоту үлэлии сылдьар киһи көрөргүнэн олох үчүгэйдик үүнэн турар дуу эбэтэр олох арыы мөлтөһүөр дуу. Оттон мин ити билин эппитим курдук бэс ыйыгар былана курааҥҥа түһэммит былана һин биир мөттөх оҕус диэхэ. Бу мантаар биһи былырын где-то 15-тии хүббэлии центнер ылбыппыт. Быйыл буллаанта сабаҕалаан көрдөхпүтүнэн где-то 10-11 центнер ылбыппыт. Тоҕо чуолаан ити Өлүөхүмэҕэ, Аммаҕа, итимиэ Хаҥаласка үүнэри холобур, ити Бүлүү бөлөх буоллун, хоту улуустарга буоллун, ханан эмиэ наһаа сүрдүк маннык сөптөөх ири бааһынаны буолан баран бу курдук суорду булан баран ыстахтарына үүммэт дуо? Маннаттан эн бэйэҥ үлэһит киһи быһыытынан туох аналааххыный? Оттон бастатан туран булана сирэ буолла дии. Бу Саха сиригэр оттон бастакы кэлбит бааһынайдартан уже 17 үйэттэн көрөннөр именно чернозем бар сиригэр үүннэрэллэр. Ол бу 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 Амма өрүс ити Өлүөхүмэ өттүтүгэр ити хаамай черноземнаах сирдэр. Бу Саха сиригэр ол иһин уонна бу хаамай бу полосатыгар сөп түбэһэр ардах да бар бу күн күн да көрүүтүгэр. Ол иһин булан ити сирдэри ыллын дааны олордон киирэн барбаккын туурахтах буолду. Дьэ ити курдук оттон күндү көрөөччүлэрбит барытын өйдөөтүбүт. Эйиэхэ биһиги махтанабыт дьэ. Сотору кэминэн дьэ бу билигин номнуо от ыйа түмүктэнэн эрэр дьи. Атырдьах ыйа дьэ үүнүө дьэ онно дьэ бу үүнүүнү барытын дьэ сотору кэминэ хомуур саҕаланыаҕа. Оннук Роман Сергеевич тэһиэхэ үлэҕитигэр ситиһири баарбыт оннуттан төһө да матар бэс ыйыгар курааннаатар баҕар бу билиҥҥи ардахтар көмөлөрүнэн баар ол дьэ бурдукпут өссө ситэн хотон үүнэн тахсыаҕа диэн биһиги эрэнэбит. Оту күндү көрөөччү көрөҕүт бу бааһына олох уһуга биллибэт олох бара турар. Көрдөххүтүнэ олох бүппэт да бүппэт онон сотору кэминэн манна комбайннар бу бааһыналар устун дьэ дохсуннук сүүрүөхтэрэ уонна биллэн турар олохтоох Амма бурдугун хомуйаннар дьэ соҕотуопкалаан бу бурдук баар буолуоҕа. Оннук. Онон ити курдук эмиэ эһиэхэ эмиэ дьэ бу бурдук хайдах үүнэрин эһиэхэ көрдөрдүбүт уонна кэпсээтибит. Өссө биирдэ санатабыт, биһиги бу Амма улууһугар сылдьабыт. Оннук оттонон дьэ Аммаларбыт дьэдьэннээхтэр, Амма уута ып-ыраас, Амма уута сып-сылаас диэн баарын олох биһиги балыктаан да көрдүбүт. Онон бу биллэн турар дьоттон бу бурдуктара балыллаа дии. Оннук ээ. Николай биле былырыын спартакиада кэмигэр эмиэ баар этэ билимэрэ капелька баар этэ, дьэдьэн баар этэ, бурдук баар этэ уонна биир ким этэ? Сардаана Сардаана сибэкки. Онон дьэ Амма символларынан эттэххэ оттон дьаһаама били тумус туттар символларынан чукут биһиги үлэни-хамнаһы Аммалыгар билсээдьэбит. Биһинин бииргэ болу. Ити курдук биһиги туристическай базалары эһиэхэ сырдата сылдьабыт. Өссө биир олус интэриэһинэй уонна киэн иэннээх туристическай базаҕа кэллибит. Три Березы диэн ааттаах эмиэ Амма улууһугар бу уопсайа барыта сыыспаппахына 16 уон туристыыр манна комплекстар бааллар манна араас туристар дьэ көрсөр араас комплекстар бааллар ол онтон биир саамай бөдөҥнөрө уоннаттан мэһэнэхпар били компаниянан диэн буолбакка хайа баҕар били туристическай базаларга дьэ компаниянан сынньаналлар дии онтон бу туристическай база кини ордук дьиэ кэргэнинэн сынньалаҥа туһаайыллар. Аха, иннэ диэн биһи билэбит уоннаттан бу көрөргө курдук араас дьиэлэр бааллар. Бу улахан дьиэттэн кыра дьиэҕэ дылыһыптаах онусу манна буллаҕына уруу киэһэлэри, бырааһынньыктары эмиэ ыыталлар. Биһи була өйдөөн кэллим, манна кэллим, онно олох тыррррт блин назад в прошлое оҥорпор биһи манна Георгий Белоусовтун урут туох эрэ тэрээһини ыыта кэлэ сылдьыбыта эбиппит. Ол иһин олох билэр иһитим. Бу тоҕо урник уруулары тэрийэргэ бу сайыҥҥы өттүтүгэр бу сайыҥҥы сарай баар эбит. Онтон бу улахан дьиэ бу барыта кыһыҥҥы күһүҥҥү өттүгэр кыһын диэн сыыһа эттим ити күһүҥҥү уонна саас эрдэ бу барытын дьэ бу итиинэн оттуллар хааччыллар дьиэлэргэ михаил бу кырачаан дьиэлэрэ буоллаҕына эмиэ бу хаҥа туттуллубуттар уонна ол онон операторбыт эмиэ көрдөрүөҕэ ол сүрдээх үчүгэй дьоҕус кып-кырачаан дьиэлэр бааллар кинилэр биир сууккаҕа сценалара баара уоҕа Үс аҥаар тыһыынча диэтэ. Онон дьэ көрөҕүт бу хайдахтаах курдук үчүгэй айаҕалаах эргэ бу маннаттан тохтуугун. Ол диэки өссө күнү доҕоттор манна эһиги сынньана кэллэххитинэ тутатына өрүскэ түһүөххүтүн сөп. Баран көрөбүт да. Баран көрүөххэ онно дьэ бу көрдөххө да барыта ойуур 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 көстөр курдук эрээри дьэ бу олбуорга чугаһаатыгыт даҕаны Амма Аммам кытыла эрэл биһигэ курдук дьэ баты барыта көстө онон дьэ барыта Аммабыт бу устаһытар онон дьэ күндү көрөөччүбүт баран көрүөххэйиҥ бүгүн хадэр олох кэлбиппит олох ардахтаах буолла дии. Дьыл кэмэ то биһигиттэн биллэн турар ыйыппат, онон оттон ардаҕа тон кыратык түһэр диэн хаан күүскэ түспэт, ол иһин бу биһиэхэ хата устар кыах айылҕабыт биэрбититтэн биһиги олуһун диэн өрөбүт. Ол дьоннор номнуо ардах ардах диэбэк ардахха уу өссө халыйар хөтүөлү сылдьаллар эбит. Манна хатаххыбаккабыт маннык даҕаны устуохха ол дорооболоһоллор. Дорооболорум. Номнуо манныттан туристар бааллар. Олох наһаа үчүгэй били остуоруйа дойдутун курдук хатыҥ үүнэн турар дьэ хата бу манна үчүгэй баатык кытыытынан биэрэктэринэн ити курдук дьэ бу Амманы көрөн туран киэһэ күн киириитин даҕана хасты да эрдэ күн тахсыытын хаҕана күөрэгэйдэр ырыаларынан дьэ уһуктаҥын бу курдук уу чумпу сиргэ бу дьиэ кэргэнинэн туһаайыллар туристическай комплекс буоларын быһыытынан кини манна улахан айдаана суох диэн манна биһиэхэ этэллэр. Аха, оннук өссө үчүгэй буолла. Манна бile доҕоттор элбэх аһыҥалаах иҥэлээх, маннык этээччилэр да бile эдэр ыччат кэлэн мустубат. Манна эһиги бээҕит, оҕолоргутун кытта кэлэҥҥит дьиэ кэргэнинэн эбээлэр эһээлэр буолаҥҥыт наһаа үчүгэйдик Амма кэрэ айылҕатын көрө-көрө, хир асты-асты манна дьэ өрүскэ таххаҥҥыт ытыаххытын сөп буолар. Оттон билигин биһиги хаһаайыны кытары баран кэпсэтиэххэ дьэ кини бу бэйэтин туристическай базатын туһунан биһиэхэ тугу сырдатыай, төһө маннык-маннык базалары оҥорор ыараханый, төһө элбэх киһи манна кэлэрий. Эн саныаххар дьон эргэ мин саныахпар билигин наһаа ынньанар буоллулара маннык дьиэ кэргэннэнин. Урут хадыр маннык оннооҕор оҕо сылдьан шашлыктыырбын иин өйдөөбөппүн эмиэ. Мин эмиэ хадара ити бу кэлин эмиэ хаһан эрэ ааспыта бырааттарбын иин кытары дьоммун кытары шашлыктыһа дьэм эмиэ санаатым хэп. Онтон тоҕо биһи оҕордохпүтүнэ бэйэбит чааһына дьиэҕэ олордохпут тэлгэһэлээхпит. Уна тоҕо оннук биһи бу маннык мустар мустары мустааччыбыт дьиэҕэр эрэ тоҕо маннык шашлыктаабат этибит оһоҕон оннук муода буотаҕата Мустарбытыгар маннык буолааччы дьэ раса иһэбит били тархуун диэн иһэҕин туорт сиигин оннуттан оннук олороҕун билигин үксэ дьон сэргэ шашлыктыыбыт дьиэ кэргэннэ маннык хөтүөлүү сирдэргэ сылдьар дьиэ кэргэни түмэр була эмиэ биир үчүгэйдээх буоллаа дии оннук аха ол курдук билиһитини дьэ бу манна Три березы диэн туристическай комплекс халайааччыта Андрей Викторович Любчич көссөр Андрей Викторович здравствуйте Здравствуйте. Добрый день. Андрей Викторович, ну, отличный комплекс, если так посмотреть, Да. как семейный отдых, да? Сколько людей вообще за сезон приходит отдыхать к вам? А, ну, в этом месяце, в июле, мы приняли, наверное, около 100 уже человек. Ну, если так брать, за сезон принимаем 200-300 человек принимаем. Ага. Ага. И где же наши эти три березы стоят, А вот. интересно? Посмотрите, Ага. как раз мы подошли к ним. Ага. С одного места вот три березы. И растут. А, В честь них тогда названа, да? Да, в честь Ага. них названа эта поляна. Это не мной названа, это названо населением Ага. Покровки уже давным-давно, и как рабочее название шло. базы. Ага. Так оно и С какого прикрепилось. года тут работаете? Сложно Так, ли? В этом году мы уже десятый год работаем. Ну, сложности есть, конечно, но не такие, что масштабные. Ага. Не было электричества. В том году нам провели 100, 100 киловаттную подстанцию, поставили. Вообще сейчас проблем нету ни с Мгм. готовкой, ни со светом, ни с чем. М. Как бы все работает отлично. Мгм. А тут местные отдыхают или Из откуда-то других приезжают? районов приезжают. Да, нет, отдыхают по, с республики, приезжают, а в основном с города Якутска М. приезжают. А А за сколько примерно время, например, надо, может быть, записаться или Да. там о своем желании объявить? Большие, когда проходят у нас корпоративы, свадьбы, да, потом спартакиады записываются с зимы сразу уже забивают, М. бронируют. И как бы, а такие семейный отдых, он как бы ну, идет за месяц, может быть, бронироваться. Но люди смотрят на погоду. Да, Есть солнышко, едут, нету солнышка, да. Ага, а сколько отказываются. стоит это все это, если не секрет? А, не секрет, кемпинг у нас семейный стоит на 3,5 тысячи, на семью входит туда, значит, постельное белье, кровати, ну, вы видели, да, наверное, прошлись. Мгм. А, потом входит туда пользование мангалом, обеденной зоной, газом, плиткой электрической, ну, все туда входит остальное в эту сумму, Мгм, мгм. 3,5 тысячи. А если вот, например, вот мы посмотрели, есть банкетные залы, да? Да. Есть осенне-весенний банкетный зал. Вместимость какая и сколько там Вот вот этот стоит? банкетный зал из проведения юбилея свадеб, он вмещает 180 человек. 180-200. А большой двухэтажный дом, он еще пока мы его не закончили, Мгм. планируем в этом году закончить, и следующего года у нас будет уже, ну, человек на 50 мы будем принимать уже. А М. зимой Так. как? Зимой мы, к сожалению, не работаем, это проблематично. Ага. Нету газа у нас, газ в А. Амгу не подходит, и потому что Мгм. как бы пока зима не рассматривается. А в планах еще что? В планах строительства еще теплых домиков Мгм. с печным отоплением, чтобы уже э, и о- И зимой? осенью. Нет, зимой, скорее всего, нет, Мгм. пока что. Ну, Ну, весной чтоб осенью, рано, да, ранней весной и поздней осенью, чтобы Мгм. принимать можно было. Мгм. Мгм. Планов много. Ага, Конечно. ну, как говорится, весной, например, у нас очень активно пользуются активным отдыхом вот на реке, да, когда Мгм. стоит лед, ледовые фигуры, и, конечно же, тут тоже можно, если будут соответствующие домики весенние, да, Мгм. тоже можно там остановиться и Да, ну, отдохнуть, это наверное, с как из семьей. предложений. Да, Да, идет. да, конечно же. Онон күндү көрөөччү бити курдук эһиги Три березы диэн бу Амматтан олус чугас сиргэ баар туристическай комплекска кэллэххитинэ дьэ бу манна кэлэҥҥэ сынньаныаххытын сөп манна олох этэргэ көрдүгүт бу аатын хүгэр хатыҥнара бу тураллар бу үһүөн киэркэйэн оттон хас саас ахсын тутулланнар дьинник Наһаа бу манна хынньана кэлээччилэр бу манна биэри кытылынан буолуох бу бара тураллар дии бу хатыҥнары үчүгэй баатык Аха. Чахчы даҕаны дьон эргэ сүрэҕин чахчы даҕаны туталлар эбит. Кэлбит дьон куруук кэлэ тураллар, онно этэр үчүгэй баатык. Рекламаланаҕын буллаа дии диэбиппэр этэр. Биһиэхэ улаханнык рекламаданаата суох, кэлэр дьон куруутун кэлэ тураллар диир. Оннук аһаан күндү көрөөччүбүт өскөтүн эһиги атын улууска билин дьибилин көрө булахытына тыы хата кыдьык аммаҕа барар булахпына оннук маннык тохтоон хынньанар хирдээх эбиппин батты диэн олох эрэх тура ханаламмыт буоллахытына эһиги манна кэлэҥҥэ дьэ астына дуоһуйа сынньанахытын сөп олох халгынныын даҕаны ыннырык үчүгэй олох ыраас тараас салгыннаах оттон Өссө биирдэ санатыахха бу эһиги дьэ ханна баары кэпсиигитий хайа диэки баары диэн этэбит аха чэ ону өссө биирдэ этиэххэ бу ханна Покровка диэки бар да Покровка диэки бар это рядом с Не Покровкой же доезжая Покровки 3 километра. А по какому там электронной почте или по телефону, по какому А, у номеру нас в связаться? Инстаграме есть база отдыха «Три березы». Мгм. На телефон все там указан, геолокация тоже указана. Можно просмотреть, найти все. Мгм. Онон дьэ Инстаграм ситимигэр өттөн билигин биһи көрөөччү билло үрдээх көхтөөхтүк Инстаграмы туһаналар маныаха оттон эһиги дьэ турбаза Три березы диэн көрдөөтөххүтүнэ эһиги хайаан даҕаны булуоххут онон төлөпүөннэри игин барыта манна барыта Три урурлаһа березы диэҥҥэ миэхэ били оҕо эрдэхпитинэ десакка үөрэтээччилэр дии. Во поле береза стояла, во поле кудрявая стояла, люли-люли стояла, люли-люли стояла. Ити Олох курдук маннык Амматтан эһиэхэ таһаарыылары бэлэмниибит көрөн иһин. Салгыы билигин эмиэ айаннаан иһэ хайбиини кытары бииргэ буолуҥ. Аммаҕа күн тахсыа сарсыарда.